Ingatan ko lang. Wow! Wow! Mayong aga sa inyo tanan mga abyan. Salamat sa pagpadayon nyo pagsuporta sa YouTube channel sa akon nga matahong nga asawa. Kami liwat magabisita sa lugar sang Bago City dito sa may Bantayan Park. Kung sa diyan nga damo gahampan nga manami ang view dito. So aton pagasaksiyan sining adlaw. Kag aton man nga ipa share naton sa aton mga viewers. Para malagawa ka dito. So good luck guys, makita na kita dito sa Bantayan.
entrance only. Excess of yakin, no? Dadwa ata na iklap. Ngayon kasi may bayad eh. Wala. Oo, manataw tali sa sunod lakyan. Bayad pero din. Sunod ka dayo. Hindi, ito na pa. Pero may parkingan na lang. Outpost lang man niya, pero yun. Hindi naga... Hindi ko. Sunod ka. Oo. May ligma. Sa lugar. Hi guys, ito subong sa Bantayan Park sa Bago. Kung diyan makita ninyo may malaba na boulevard. Sang una nga time, wala pa na siya mga tiles pero subong i-identify nila para for tourist attraction diri sa Bago. So, damo man siya mga kalanaan sa palibot. Pwede ka katambay. Pwede for family or for walking. Mga tawhay nga lugar sa subong time, ang time subong mga 11 AM, wala masyado tao. Bantayan Park. Tapos ang dira nga side, ang dira nga piyak nga side, amo na da siya ang Pulupandan nga area. May nagataagi man natin nga ano may. Namin ng mga kano, Marikiliw. batsoy kaglumi, try tayo. Batchoy. Batchoy isa, Isa kalumi. kag isa ka lumi. Special ang batchoy sir? Oo. Oh, special. Parang sapon ka magandong, siguro mga
Wow, wala. Nag-ano? Wow. Thank you, Bed. Ang pizza nyo. Nasaan na balik kami? Damo na kami. Ang pizza, crispy namin. Oh. Tama yun.